Almaeneg. Rhan yn Zealand. Cwpr yn ôl. 9. Ydy'n recordio eto? Yep, ni'n recordio. Okay. Mae rhaid... No. Weithio'n bach o dywydd braf. No. Okay. Ti'n Huckleberry Finn. Wait, hyn? Okay. Huckleberry Finn. Yeah, Huckleberry Finn. Le? Ydy fod yn mynd Very nawr? Finn. Mae angen mwy o fwyd, mae'n very Finn. Yeah. O'n i ddim yn fel darllen, ble ydy fod yn mynd? Dwi'n deall Ti'n gyda. yn y geg. Ti'n mewn tir Hillbillies. Mae'n rhaid mae Finn, y ferch yn yr atig. Ie, achos mae Mia di marw. Ti di lladd Mia. Na, dwi ddim. Hang on, Ti wedi? Almaenwyr yn edrych am ferch yn yr atig. Surely, pwy oedd y ferch Ie, ti'n lladd Mia. Ti di lladd Mia? Ie, ond pryd oedd hi nôl, oedd hi ddim yna. Ie. Ie, ond falle rhywun di bwyta hi. Fel zombie. Oh, hang on. Ydy zombies yn bwyta zombies eraill? Wy'n Wel, credu hynny'n cannibalism, hynny'n bod na Zombialism. Be? Poltergeist neu rhywbeth. O, syrup na fuse. Llaeth, cael y llaeth. A bleach. Un peth. Bleach o'r I gwell. zombies. Un peth i zombies. Mae'n symud! Come here. Captain Obvious. Ti'n wath na fi. Ha! Na, fi ddim yn hoffi. Nine. Arswyd, Arswyd. fi ddim yn hoffi Ti'n arswyd. Just ti'n mynd i cael i unwaith, ie. Dwi'n siŵr intimidate o hi. Beth yw e white noise y teledu? O, fel y ring. O, ie, refuse e. Go lai nawr, Ringw. dyna ni. Beth i rhaid ti? Troi'r switch ymlaen nawr. O na, nawr, ti'n lli gwasgu'r switch i Ie. mynd i Ie, fyny. grisio e. Dyna ni. Switch fyna? Yn yr atig. Na, Yn oedd yr ddim atig. switch, just mynd y switch arall. Switch. Ble mae'r switch? No, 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 no. Nine, mae gan fi callell. No. Tu ôl i Kevin, paid trusto hi. Mae'n Ai, fenyw. mae- Mae'n ti 'di fenyw gweld- ti'n methu. Y fwyell! Faiell! Gyflym! Dwi'n gwasgu y botwm! Gwasgu'n pethau. Gwasgu. O, na! Ow. Na. Excuse me. Na. Tynnu fe mas then, tynnu fe mas. Sit. Cael y bwyell a... Lefty Chop Lucy, o fe. righty tighty. Ona, serious, just... Okay. Yeah, just... Oh, shit. Oh! O, fe ti'n mynd i O, neud? be mae hi? O, na! Mae O, hyn... na! Mae hyn... Gyflym, just tynnu Oh, fe! ni fod dal e. Tynnu fe ffwrdd! Mae hyn yn tŷ handi iawn, mae llawer o declynau. Be ti'n mynd i neud? Ar y dwy ochr. Dwi'n methu symud. Ti angen ia nawr. Cael y bleach! Ble o'r reach? Yn y cwbwrdd! Gyda'r llaeth. Surely ti di O, marw boes nawr. bach. Ti angen dwylo? Can I pick it up? Hello? Na, ti'n llys... Dyna ni, medical Bandage. tip. Hang on. Gaffa tip ti. Actually, mae gaffa tip, mae gyda fe fel... Beth yw e? Stuff mewn e Alright. sydd yn gallu dal pethau ar a cludo nhw'n dda. Maen nhw'n dweud, Ie. gaffa tip yn dda. Wel, os rwy'n y safety team, mae'n Oh. sydd i roi tampon mewn i'r twll. Okay, Mae attic. hynny'n wir. Mae Ie, hynny'n ocê. Mae hynny'n wir. Dwi ddim yn bod yn top. Mae hynny'n wir. Ie, achos mae fe fel spwng ydi e. Ie. So ie, maen nhw'n Cafodd synwyr. tampons ei ddyfeisio Right, yn y okay. rhyfel sifil. So just un braich chi Beth am yw'r nad rhyfel sifil? Beth yw'r... Rhyfel gytre? Yeah, that's the one. Gotcha. Rhyfel sifil. Oh, after you. Oh, di. Oh, no. Wedi I appear to have been disemboweled. So, un munud. So dim ond, os ti'n dangos dwylo nawr, Dwi'n methu. dim ond un sydd What, beth ydi. yw'r... Ie, gweld dyna. Oh my god. Oh, that's just weird. Oh, this... Ah. Oh, dyna Oh. ni. O, diwedd. Hello. Ammo. Good. Good. Hang on, dwi'n gallu trwsio fy llaw. Gybol. Yeah. Oh, Na. Oh, dwi'n methu. Na. ond surely ti'n lli roi bach o hwnna ar rhywbeth. Twll. Apparently not. Gallwch Oh, hang saethu'r on. mannequin. Can I... Gyda hwnna, ie. No. Na? It's still warm. and Tria roi... Hang on. Your left hand cut off by me. It's still warm. Na surely mae rhaid i cael fel stitcho fe, no? Ffeindio... Ond- Gyrraedd y llaw, beth rhaid Ha. rhoi ar y bwrdd rhywbeth. Ie. Mae'n mynd fel hynny. How's that? Ond ei defnyddio dy droed i dal e. Ddim yn credu am hebla Wait, gweud. hang on.
Os mae'n monkey. Okay. Os ti'n dal i'r ochr, ti fel gangster. Dwi'n methu. Yeah. West Side. Is the best. East side is the best. Ali G in the house. Okay. Boia, Casha. Mae'n mynd talu Ali G. Talu G. Sa'n ni'n talu? Talu G. Talu G. O. Ble ni mae'n mynd? Lan y thing. Lan y thing? Ie, Okay. Gyda un llaw Gyda un llaw ddo. adryll yn y... Ach, mae'n... Na, for Mia. wrong, sorry. Ie, dwi'n credu sorry. falle dyna'r ffordd o'n Ble mae hi? Seithi hi. Mia! Wel, mae'r to mynd i sefyll mewn os mae'n talu. Okay. Mae hyn yn mwy anodd na ti'n meddwl. Okay, wel dwi'n mawr. Na, dwi ddim. Go back home. I'm trying, Mia. Na, bwyall. O fwyell. Tafla'r dryll am si. Oh. Ydw i fod i say that hi'n ei ready? Yeah. Sgrychian Almaeneg. Oh, Seithi hi. yn tri. Dwi'n ready mas o ammo. Oh, diolch beth. Surely mae rhaid ti actually roi hi dan y ddeir nawr, Ie, achos but- tro Hang on. diwethaf. Hang on. Just cario ymlaen, achos... Yw'r spike trwy ddyn nhw. Yeah, Ie, dyna. Just... Na. Dan American. Danagan. No, okay. Hi wedi mawr. Dwi'n gallu codi hyn lan? Mae dim ond y cwbl o weithiau Sy'n pigo hwnna No, fyny. dwi'n methu. Os ti'n chopo hi mewn i darnau, Ie. Oedd hi ar y to? sy'n dod i ar y to? Wait. Mynd mewn. O, Hwy! Brian Oh, pwy Brian ti? Cranston! Okay, le hi wedi Ddim yn mawr. gweld Brian Mae e Cranston ar na y be? box. Mae ar y Breaking Pwy ti? Bad. Oh, Mae ar y box. Well. Mae just... O, Sorry. dyn y show gyn. Mae just wedi dweud croeso i'r teulu. A mewn Almaeneg. Tad yng Nghyfle. Ie, falle. Falle. O, na. Yn gryf hefyd. Mae pawb yn gryf iawn yn y gêm ma. Ie. Neu dwi just wan. Ni. Wel na, achos oedd e'n cario'r ferch a tynnu fe yr un... Ie, waw. Lot o calisthenics yn y teulu yma. Yes. Codi yn y bore, gwneud present. Wyt ti'n neud calisthenics test? Mae'n fi'n arfer. Wel, hang on, beth calisthenics. Wait. Wna, Oedd hynny'n staple gun? Be o'n i'n dweud am gaffer tape? Nath i Yep. just staple off yn mraic nôl ymlaen? Na, gaffer tape. gaffer tape. No, oedd hynny'n staple gun. Oedd e? Yeah. O. Wel, oedd gaffer tape hefyd, ond dwi'n siŵr oedd hynny'n staple gun. Sti... Ie, Nath i mynd rhywbeth fel Mae hwnna. Staples yn rhy... Ti'n beth dwi'n caru? Loading screens. Donion. Oh, sorry. Dim byd yn erbyn yna. Mae sy'n yma erbyn O, mae fel Texas Chainsaw Massacre. Aberdason. So mae'n gyd yn zombies yn nhw? Hillbillies, yn nhw'n Hillbilly zombies. llosgach. Cadw Ow. pethau yn y teulu. Oce, falle mae'n zombies. You kidding me? Ie, Marguerite. So wait a sec. Dia. Ti'n llawer i hapus i wneud hynny. Ie, Marguerite. Bloody Marguerite. Mae jyst yn eisa fanna gyda un braidd. Ie. Fel bod efo beth fwy o normal yn y byd. Beth mae'n ceisio wneud i ti fod hyn? Calla? Surely ti'n gallu stopio hwnna. Na, Gyda dy- sa'n credu. Trio, please trio. Please. O na, ti'n methu. Oh. O, mae dy ti un o'r Apple O, ie, smartwatches ti'n na colli, sy'n costio Hang on. £2.50. Fi'n gwybod achos mae fy rai Other, gyda other brands are available. A ti'n gwasgu fe, mae Minnie Mouse yn dweud, it's £5.35! A ti'n fel, oh my god. Mae fe'n... Ti'n mawr. Ho-ho! O, It's £6.33! Just shut up. shut up, Minnie. Neu Mickey. Oh, so, surely... Ydy breichiau ti'n rydd?
O, ti'n... O. Dwi ddim yn neud hyn. Ti'n lle Ocê. ti'n... Nath hi symud, dwi ddim yn licio hyn. Lico. Lam. O, nawr ti'n gallu. Okay. Smac o hi. Smac o hi. Smac o un o gwyneb. Dwi'n Ti'n gallu edrych trwy boced i weld os ti'n cael... Dwi'n ei wyneb, roi ar wyneb ti, a wedyn beth ti Ie, cuddio. fel face off. Ie! Face off yn bro. Ti'n gwybod beth arall sy'n bro? Cone. Cone, ie. Cone. Clasuron yn Cone. Handgun am. Cone. Ie, bydd hyn yn da os dwi'n cael y handgun. Ww, what's that? Checo. Na. Le mae Owain. Ie, ble ma fe? Mae'n sôn dyna ti gyda'r hillbillies yma. Ww. Dwi'n ar yr Nicholas Hardware. Mae fe'n dweud, bydd fi yna rownd 7 i chwarter wedi. Wel, mae hanner o wedi nawr, so... Come on. Beth sy'n digwydd? Beth yw'r bod na? Mae wedi mynd ar goll. Mae'n mynd efo fel cegyd. Sy'n hi. Nid ffordd hyn. Nid Doc Martens. Evelyn. Na, Evelyn. Na, Dr Martin. Beth Beth yw hwnna, fyna? Twll. Ie, gael fi mynd nôl i hwnna. Dwi'n edrych am Ie, rhywbeth... llwy. Yeah. Llwy o hi. Dwi'n edrych am rhywbeth dwi'n gallu fel defnyddio Fel arf. fel ar... Neu llwy. Ond oedd gyda ti ammo. Wel, os Ie, mae'n ond dim gun. Oh, ti'n ei ffeindio gun na. Dwi wedi Ti'n colli gallu just profiad. taflu'r bullet Just in o pobl. case lost. Neu, os ma' ti wedi dim yn gweld y trick, chi gallu rhoi bwled rhwng drws, cau y drws yn gyflym, a mae'n seithi. Fi wedi gweld hwnna ar ffilm. Cael y drws! Rhoi boled trwy'r drws. Nes ti gweld Um, hynny ar ffilm? Pa ffilm? Oedd yn ffilm eitha. Mae'n treg yn Mae'n gallu gweld ti o, mae'n gweld. dod ffordd hyn. Ti'n cael... Nes ti syllu Ti'n arno fe cael tan fod yn pen, mynd i ti'n cael ddod. pen, ti'n just llygad. Dwi ddim yn y ffordd hyn, oce? Ewch trwy'r twll. Dyna fyna then. Wait. Yeah. Oh, what? It's Oh, locked. mae'n massive toss. Ti'n mynd i marw, ti'n mynd i marw. Na, mae'n oce. Dwi'n Auf cuddio. Wiedersehen. Oh, O ie, ti'n oh, cuddio yn yeah. y lle, yn yr ystafell i guddio. Yn y ffwrn. Ewch yn y ffwrn. Mae pethau yn y ffôn. O, cael y pethau. Helo. Mae'n gallu gweld ti. Na, ti ddim. Guten Abend. Oh my god. Dwi ddim yma. Fi ddim yn deall ddo. Dwi ddim yn rhaid deall y stori. Hillbillies yn Oce. lladd bod. Ond oedd e bach fel Croeso's teulu. Falle ma nhw eisiau fe bod yn zombie hefyd. Falle. Bach o gwmni yn y fe. Y gwmni, ma nhw yng nghanol nynlle. Dyma Owain. Mae o'n mewn A fan'na. falle Rhys. Zombies. Ble ma nhw'n mynd i eistedd? Ww, helo. Fes ar y llawr fel plant. Uh-oh. Beth nhw'n gyda sy'n Ie, cyrraedd? Rhys Na, yma beth hefyd. ti'n Beth neud? nhw'n gyda sy'n cyrraedd lawr i... A, ti'n cyrraedd mewn i wal. Helo. Rhaid ni recordio Resident Evil 7. So mae Daf Biohazard. yr unig un dewr sy'n hapus i chwarae. Ie. So os ti eisiau, mae sedd yna, a nawn ni symud draw. A ti'n gallu rhoi un fan hyn, so chi yn y siop. Ok, na i dangos ti beth yw'r siop. Dyna fe. So mae pawb o fewn y talgylch Ww, yna. beth yw'n? So beth ti yma? Os ti'n Pyn dal o yma? fal. Ie, Rhys, ti eisiau mynd Ti dal yna? Ie. Dwi'n mynd bach yn dywyll ar hwnna. Um, Oh well. O, Nein! na, dwi ddim fan hyn. Das ist nicht mich. Ie, fe wedi rhoi e mewn audio Almaeneg am fwy o effaith. Mae neb A yma. hefyd mae Thomas actually gwybod tipyn bach o Almaeneg achos naeth e gradd mewn e. Oh, So, Dwi Tom? Na. Dwi Tom then. Tom, sorry. Thank you. Sorry, Stephen. O, dwi Tom? Stephen upset iawn. Nes i... Ia. Nes i just pass on. Okay. Okay. Ja. Mae'n bod mor fodest. Ja. Nein. Jongen. Ewch trwy'r twll yn O, ôl. mae'n... Mousehold. Ie, ni ddweud. Mae'n armeinig yn rhan. Mae'n cyddio'r hillbillies. Y zombie hillbillies. Mae'n creepy.
Ie. Trio lawr. Am unrhyw reswm? Dwi'n gen fi gerys. Na fi. O, ti'n methu darllen yr eisteddfa? Rhaid ag arawls ma. Neidio lan. No. Jack in a box. Oh dear. Mae'n chwarae games. Chwarae games. Ooh. Oh, shoot. Oh, shni. Guten Tag. Come on, creepy. Sorry. Dwi'n dod! Dwi'n meddwl, os mae jyst yn fel ble mae VR, mae methu actually gweld fi. Ti'n cerdded ar... Just pwy sy'n cerdded ar on? O, na. Oh, mae'n swnio Dwi'n angen symud i gweld as i state there. Mae'n really creepy idea, fel... Ti ydyn ni gwell achos ti eisiau'n siarad o Almaeneg. Dwi'n eisiau. Na. Codi ofyn hwnna. Nine. Be llais dy hunain. So mae Mia di marw. Dyn ni cael 2 shot ar Mia. Unwaith dy bwell a unwaith dy gwn. Oedd y benyw wallgo, ie. Zombie. So, Zombie ti'n gwybod lady. o sorry, ti o'r tro diwethaf, so. Awful crazy. Cofio, cofio Mia na, mae hi di marw nawr, Ei, so. Gary. Wel, A mae'r, Ble mae was, pwy a wyr, maen nhw'n zombie, so, sa'n gwybod faint o. Oedd hwnna'n like dyn efo camera? Oedd. Mae yn mewn ystafell hwnna. Ie, hwnna oedd y Ie, bit o'r y cynt. Derek y Clora. Na, mae fe'n pell o flaen ble o'ch chi di. Just mynd lan. Helo. O, ti'n methu cuddio trwy'r gêm i gyd? Dwi'n mynd dal ti allan, pryd o fi. Ie. Pwy llaw? Just rydda. Dafydd. O, ti'n so nawr. Os dy ti drill? Na. Just can't believe. Dyna'r problem. Mynd am ei twisau. Ie. Wyt ti angen trio llaw fe? Helo. Ti angen trio neud Okay. rhywbeth? Mynd i Go, ffwrdd. go. Go, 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 go. Ie, mae hwnna'n syniad. Blender. Ie, rhoi Kind pen of- yn y blender. Ti'n mynd yn arof iawn. Wel, mae hyn Rwy boi. gallu arogli ti. Helo? Just dilyn... Ie, okay. It's close way. 9. O, oedd hwnna'n dead end fi'n credu. Ti'n O, mynd na, yn rhywbeth arof o. Och, na. Okay, fine. Let's go. Schnell. Mynd i trwy'r cornel yn dydw. Ti ddim yn cerdded yn gyflym iawn. Nath ei roi ar slow walking pace yn yr opsiynau. Os dwi'n redeg, bydd yn clywed fi. Os ti'n redig, byd ti'n fyw. Ie, ti'n llwys redig allan o'r tŷ. Na, fi ddim mor hawdd â hynny. Hwnna. Cael y llaeth. O, ie! O, O, sy'n na, da. just frame. O, na, just frame. Frame yn y Ah, llygad. Diddorol. Tony Juice Mouse, Scrooge McDuck. Na, ti ddim eisiau gweld frames y ti, ti eisiau rhywbeth. O, mae hwnna'n nice. Ti'n trin... Ti'n... Oh, jeez. Wobbly heads and scary. Okay. Ydw i gallu neud unrhyw beth fan hyn? Ie, gwasga axe. O, mynd i... Beth yw hwnna? Ydw i gallu defnyddio herb? Na. Na. Can't use that here, mae'n dweud ti. Ma'n nhw'n Dwi'n methu defnyddio herb fel allwedd. Forbys. Stop o fe mewn yn lock. Mae'n just round y corner. Beth sy'n fan'na? Mae'n just na. Hatch. O, ie! Ah! Dwi'n mynd lawr y hatch na. Gal. Mae'n ddim O, hatch. ie, rhywun sydd lan O, y ie, grisiau. ie. Sydd wedi clywed. Mae hynna'n creepy. O, fi credu gwneud yn fwy creepy bod ti'n extra slow. Ie. Mae'n... Wyth rhywun crouched No efo. offence, oedd hwnna wedi dod draw fan hyn. Ti'n ar yn fi awn. Mae'n creepy achos ti'n slow. Helo! Na, neb yna. Oh, no. Whoopsie! Ti o'r drws. Swnio fel un efo afro. Ie. Ie, cael drws yn yna fe. A wedyn just redeg. Peekaboo. Rhan fi Dal lai. yn dysgu. O, O, Un o'r cawo. swnio fel un efo afro. O, ti dal yn dysgu? Na. Oce. Pryd oedd un efo. Oce. Ddeng mlynedd oedd o. Oes, that's the red. Beth? Mae o. Dwi heb bod yn darllen. Mae'n ti ôl ti. Rhywsyd. Schnell! Len o grisiau. Ie, Celon Star. Am densiwn. Mynd lan y grisiau. Pa grisiau? Grisiau fan'na, so wedi torri ar llawr. Na, ti jyst yn mynd heibio nhw ddo.
Like, surely mae yna ffordd o gom... Oh! Caldrws. Mae gyfe? Oh, mae hyn yn fan. Flint. Oh, it's my justice! Na, redeg i ffwrdd then, surely. Blin! It's a dead end! O na! Beth ti'n neud? Hang on. Gallu tro ni fe gyda'r athro. Ti'n mynd i marw. O, beth am y drws? Hatch lawr fyna falle. Just redeg, just... Help! Dwi'n eisiau dysgu. Dwi'n eisiau dysgu. Almaeneg. Rhaid ti ddim di roi ar slow. Nine! Wedyn byd Dwi'n ti'n rhi arall. Dwi ddim wedi rhoi ar slow. Okay. Ble mae'r hat? Does dim esgus. Mewn fyd yn. No! Yn y cwthio, yn yr orga. Hang on. Ond dyna fan yn y cornel! No! Stupid! Mynd trwy'r drws! Lawr a hatch! Oh my god! Ti'n gad beth lladd ti nawr? Lawr a hatch! A hatch Mae'n fi! god nhw, Mas beth ti ti'n hatch? mynd? For God's sake, na! Fadamta! Ti'n dweud agor y hat? Agor a hatch! Lawr a hatch! Hey! Oh, shoot. Oh, well done. Okay. Ydy dim, like, neud i lawr ar ôl ti? Mae'n methu i neud. Pwyntio, roedd ni gyd yn pwyntio. Mae'n Gweld. methu gweld ni. Ie, dwi ddim. Falle bod na. Paid gadle brifo ti dda. O, mae wedi cloi e. Hang on. O'n i'n meddwl ni wedi gweld moddion. Moddion. Na, dwi heb. Okay. Ydyn dod awr ar ôl ti. Think it could be the moddion. Herbs. Herbs, ie. Falle bod... Nutrients. Mae hwnna'n Nom, nom. diddorol. Bwyta'r O, herb. cael y lôn o. O ie. Pam mae'n lwm ar ôl? Anti-coin. Dyna'r peth mae'n pwysig. Pam byd ti eisiau hwnna? Ie. Ti'n Ten mynd i collector bargain proper. hunt, dwi ti? Os ti'n cael count, ti'n cael pwynt. Ti'n mynd i Dwi'n cael collector. unrhyw beth fanna. Herbs. Are there herbs? O le bydd y herbs yn Na. ymlacio ti rhywfaint, os ti'n ysgrifennu nhw. Fi ddim yn gwybod am hynny. Yn ôl pob sôn. Bydd i clywed bod pobl yn defnyddio am resymau meddygol. Poen Kevin fel Ie, anghraifft. llyfr yn weddol. Hello? O, Ti hwnna'n rhywle Wel, arall? falle bod yn just yn St John's Wort neu rhywbeth, to? Ie, falle. Can I... Nid stingy oedd e. Thank you. stingy. Ah! Stingy. Yes! O, mae Stingy gyda metal tea, efe. Ie. O, Haha! Safio. diolch beth. Awr. Adloniant. Ie, Ok, ni'n mynd i gwasgu stop. Hwyl fawr. Auf Wiedersehen.